David Murasing chikonsa thangmano khe pal pal Prabhat Chaudhary song, Rampada Jamatia song, ground o nongkhorwi nai ano hamya salai mano hai se. Dom tong khe amra Bangali Bangladesh ni birudde norok kok sadai si. Sahos tong kha khe Prabhat Chaudhary, Jiten Chaudhary, Radhacharan, Rampada Jamatia thangdi. Dom tong kha khe sari hai se. He? Tiprasa ni birudde Tiprasa wngwi ne hamya sai mano? Norno ang kobok kha phaidi Tiprasa ni bai choba khainai ne Tiprasa kuno din norno map khaiglak hai se. Itihas ya. Agio neta rok boktita rw itihas kuno din norno map khaiglak hinwi. Itihas ya tini date o sabo bortomano norno map khaiglak hai se. Bortomano norno dudh ka dudh, pani ka pani, tei jangya khugui nai, pant khugui nai, gamsa khugui nai, lungi khugui nai, norno duti khugui nai, lama o langta khe khasik rwnai se Tiprasa rok. Jotono sarik kaham. Tini obo hai kokno Facebook live ni bisingtwi ang sanani thangwi tongo. Chini khajani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. O kok phainai chini generation no soi lama tei srai srai lama abo phunuk thani o kaisa belai important role play khainai. Belai risk nawi ang tini o kwrak tei kubui kokno noni bwskango tini prostut khainani thangwi tongo. Aboni bagwi mansak norok tini ni ani je Facebook live obono jotoni thani ono jate masa Tiprasa karjak ya twi khwnaya, bujiya tei siya. Masa Tiprasa karjak ya twi khainai o tinini Facebook live no norok jotono khwna rwdi, phunukdi tei kwbang theke kwbang share khaidi. Tangwi himale joto kok sina nang kubui kokno. Hingke tini kaitham topic no ang tini mix up khai kok sanai. Kaisa wngkha next movement. Next movement chwng tamo step chwng nahar lai khe chanai. Tei kaisa wngkha kendro sorkaro je achukjak BJP led NDA government, borok khe chini Tiprasarni manthaino rwnai jat de riya jat, ba chwng bahai khe mannai, bubutwi khe mannai, aboni sakao ani je uansukmung, ani je feelings, srai srai feelings abono ang non thani share khainai, ang je bujima joratwi, nukmani simani joratwi. Obono samani bagwi hoito ang kwbangma ani uporo restriction ba kebengmung phai mano, kintu abono ang kiriyai se. Kintu ang sanai. Third hingka khe teibo risky, teibo risky, phiya bangma sasinai, abo wngkha chini politician rok bahai khlainai lukurokno thokewi ni tatal kok sa. A borok tatal kok samano norok bahai khe romwi mannai, bahai khe norokno bandena naimani kokno norok sinai tei borokno murtur jobab rwi mannai. Non nogo thangwi norokno bandena thangphuru hwnkha khe, mo ano bandena phaikha hinwi norok bahai khe sinai. Abono ang srai srai tini norokno sawi khna rwnai. Hinkhe oboni yagulo next movement ang puila topic ono saka, a next movement samani yagulo protek kami o, protek nukhungo jeswk phano kebengmung phai tongthong, thangwi nai o kokrokno ang sabo sanai tei khabo khainai tei Tiprasarno bo buji rwnai hai se. Tiprasarok aboni yagulo tamo khlai khlai abo jani ja matter, phiya bani je kortobyo as a Tiprasa dophano hamjaknai borok tei ani dophani generation no banchongnai muchungnai borok hisabe ang ani kortobyo no palon khainai, khainani chesta khainai. Ye phaidi first topic, next movement. O first topic bai second, third jotono related, aboni bai kisa mix up wngnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, Tiprasarok nijini haono komorna nai tongkha, already komorjak. Tei Tiprasarok thwngjagwi tongmani Tiprasarokni birmanni koktwma, obo tei kwtal koktwma ya, obono tei sanani kok liyai se. Rubber tanphaijagwi tongo tini sak jora, bus o romphrekna naijagwi tongo, bwtharjagwi tongo, chini manthai sokthai sekjagwi tongo, maya wngwi tongo. Amorokno kwtal khe ang tei sana thangliya. Abo joto netano bason rwui nai, bason gorom khai tongo. Kintu twng Kintu ang bason ni upor ang bisas khailiya. Bason bai tini chini ration ni somadan wngliya se. Bason bai tini next generation ni somadan wngliya. Bason bai tini chini next chini je manthai mannani bagwi je choba khainani, a choba khaijakliya wngwi tongkha. Aboni bason ya action se nang tabuk chwng. Action, reaction tei murtur jobab se tabuk chwng ma rwnai hai se. Ground o tei practical o. Tabuk separate state chwng 2009 ni simi chwng sanlaikha. Tangwi sanlaikha. Omo alada raijo khai phano chwng chini hao chwng kwchang kwchang tongsinai, chini manthai sokthaino chwng enjoy khaisinai. Jehetu kubuni dopharok bangwi thangkha, phaiwi thangkha, bono rwkhlai rohor maliya. Opor pokhe tei kaisa section saka, na, chini hano bagwi maya, pura hano chwng teisa kiphilwi nahanai illegal migration no push back khainai hinwi sao. Kintu push back to durer kok, ulta tabuk 2014 ni Citizenship Amendment to khai rwjakha, rwjakha, tabuk khe 2024 ni khai rwjakha. Jai hok, push back phano wngthung, separate state phano wngthung, main factor wngkha Tiprasarok Tipra hao yoksajak khe tongnani muchungkha sakni hao, tei chwng permanent solution kaisa nangjago. Phiyaba o solution manna bagwi chwng je tabuk chatiyoklai tongmani, chwng tamo nukha, 2018 Bidhan Sabha ni swkang kang kheno Kendra Sarkar no je twidulnai BJP song phai sapaikha je chwng bai alliance khaikha hwnkhe chwng sorkar phaima pore norokno alada raijo riya phano kaisa solution tubui rwphaisinai Tiprasa rokni hani khomota rangni khomota bo rwsinai hinwi. 125th Amendment Bill pass khaina kok sakha, modality committee ni kok sakha. Kintu karjokor kichu wngliya, koyekjon borok neta montri wnglaikha. Kisa misa gari kai guri laikha, somadan wngliya. Chini bubagra, bono chwng poito khailainai, bini loge chwng bana romwinai chwng tabuk chirikhok laikha. Same demand, same topic, same somosya no solution khaina bagwi. 2013 o, sorry, 2023 o, 18 ni pore 2023 o Tipra Motha Bidhan Sabha ni nirbachon jora ekok babe lorai khaikha. 2021 o pura Tiprasa rok full support khaikha si. Bishes khai Kokborok speaking people rok. Pura Tiprasa support khaikha. Jehetu BJP rok phunogo ba, chwng ekok no bachalaigana hinwi chwng khaikha. 2024 ni Lok Sabha ni swkang khe Tiprasa accord khaikha, agreement sign khaikha. Haini hai solution khai rwnai hinwi. Lok Sabha o bor bor khe vote rwkhai si. Chini MP khoroksa chwng rajani bibjwkno bo rohorwi mankha. Phiyaba 6 mas ni bisingo solution khainai hinwi khud Home Minister Amit Shah agreement sign to khaikha no tripartite accord phainai bason porjonto rwphaikha Dharmanagaro. Kintu 6 mas lainai 18 mas wngkha kuno solution kwrwi. Bahai phan kwrwikha. Baidhyo wngwi ang ek prokar mojburi wngwi nai, as a Tiprasa hisabe zonal ni resign rwui nai, nok huk yakarwi nai, tamo wngnai wngya, bwswk risk, tamo kebengmung tong, sola rang khoksa de tong, nok huk bahai wngnai, mungsa phano uansukya karwi nai, fully dedication khaisinai hinwi nai, Agulini simi Delhi jora pedal himwi thangwi phano Mahatma Gandhi se Dandi Abhijan khai hwnkha khe Ingres rokno aino maino khainai. Ang o Tripura ha Bharat kotormani bagwi se bolo 370 kilometer se himo. 370 kilometer, 350 kilometer se himo. Chikonsa Tripura ha phano ani ama ani ha. Chikonsa Tripura ha phano bo ha ani ama ha hinwi uansugwi nai, o chikonsa Tripura hani bagwino kotor khe uansugwi nai ang tini 300 ya, 400 ya, 500 ya, 1000 ya, 2500 kilometer, 2500 kilometer Agulini simi Delhi jora. himwi thangkha. Sudu matro kendro sorkarno khorang khwnarwna bagwi je nwng pokjagwi tongkha chwngno je kok rwi kwlangmani, o kokno nwng narwkya wngwi tongkha. Ek prokar baidho wngwi ma thango, yokya wngwi ma thango. Mojburi se o je himwi ma thangmani. Kintu o jagao Tiprasarok obo thikno ang agulini simi Delhi jora him thangmani bektigoto ani decision. Ani personal decision je ang Tiprasani bagwi omo hai khe contribute khainai hinwi. Tiprasani bagwi ang jesba nwng sitwng omo kaisa khai naigra hinwi wansukmani bo ang saichung wansuk se. Phiyaba tini bubagrano logi rwkha. Bubagrano logi rwkha. Kono rajniti get as a Tiprasa hisabe logi rwkha. Chini borom gwnang MP logi rwphaikha. Baksa MLA, MDCs, EMs logi rwkha. Hibi himwikha. Ex returnees NLFT Daum Thaisong logi rwkha. Are Meghalaya ni minister James Sangma bo porjonto thangwi logi rwkha. Nagaland ni MLA, BJP ni no national secretary, jodio tabuk resign rwkha. Monumu Kikon borok porjonto logi rwkha. O jagao ang muchungmani joto Tiprasa netarok thansa khainai logi rwphaithung hinwi. Phiyaba baksa logi rwliya, bwswk mwnwi sio, sinjo, tok, musuk, pun hinwi se ano hinsio. Belai mwnwi kothok kok. CPM bai BJP nasiklai maya. Othocho CPM Jiten Chowdhury, Prabhat Chowdhury, Radhacharan jemon ano kulu bengayo logi rwna le koi, same Rampodo Jamatia song bano kulu bengayo mwnwi lai wnglai tongo. BJP bai CPM se ek wng thangkha. BJP bai CPM ek wngwi thangkha. Baksa sao, bo bahai khe chawi tong, thuwi tong, bahai khe himwi thang, bwtwi khe sogwi. Are bai, omo ki ang competition de khai tong? 100 meter dur protijogita de thang, je norok prize rwnani ano naichomwi tongo, bwswk point mankha maya. Obo wngkha mojburi wngwi ang ma thangmani se. Ani chukma jora twi ang mojburi wngwi kendro sorkarno khorang khwnarna bagwi ang thango. Kintu tini norok jotto phaiyani jare tini o Tiprasarok tini birmano ma tong. Norok netarok phaiyawi ulta kebenglai tong, hamya salai tong. Haiphano ang bathagwi tongya. Tini rubber tan phaijak tongo, o swkango bwrwi romphrekjagwi tongo, o jagao ha sekjagwi tongo. Omo continuous ni cholenai. Omoni tei paimung kwrwi khai se. Oboni bagwi sorkarno santi khe tongrwi chukya. Next movement wngnai. Teibo kwrak movement bwskango chwng khailainani tiyar ma tongnai. Phiya bo omoni swkang kaisa samung khlailainai chwng. Obo ani jotto Tiprasa lukurok thani koimung tei kobokmung. Abo wngkha itihas toiri ma khailainai je pura Tiprasa, thik ase, netarok phailiya, joto political parties ni netarok logi rwliya, kintu chwng Tiprasa to yokna muchungo. Karon ang agulini simi Delhi himwi thangphro, sabo neta chuba chubai ang saimano. Phiyaba Tiprasa lukurok hatai kotoro bormurao twi ma nungya. No netarok twi khaniya norokno. Kintu norok ano twi khopsa mineral water pai khanwi rohoka. 10 taka, 20 taka ni botol twi panwi nai, pai nai. Bo dophani bagwi choba khaitani bo, bo twi kaham nungwi nai, sak sori kaham khe sogwi tong hinwi nai. Norok o twi khopsa khanwi rohormano ang pogwi maya. Are, hatai kotor Longtrai o, sakang tango, Samonu o, Sabrum o, chini Tiprasa rok bolongni muiya gandrwi, muikhum dichok, thalik muikhum khagwi nai lama kinaro phalo. Dino 200 taka mate man maya. Norok ano rang chubai rohoru, norok ano. Norok ano lama mai charwi rohoru. Norok ano kwbagwi mokol muktwi sokorwi nai rohoru. Norok ani bagwi mwtaini thani diyawi, Ishwarni thani prarthana khaio, jate Tiprasani bagwi choba khai manthung, kaham kwrwng khe kiphilwi phai manthung hinwi. O neta rok ya, norok se. Aboni bagwi Delhi thangkha, kaham kwrwng khe ang kiphilwi phai mankha. Phiyaba Delhi ni sorkar tini ang sao, chwngno borok kuno dam riya, patta riya, khorang khwnaya. Maharaja Bubagra bini ja chatiyok twi chatiyok khe bo saktari tongo, mokol muktwi khiklai tongo. Agreement khaikha, borok kok rwkha, bono naisingkha 18 mas, 6 mas ni jaga 18 mas. Tini Delhi porjonto himwi thangwi phaikha. Phiyaba ulta kese kebengo. Tamo sa Tripura ni kungthai kolok khumbubar neta rok kebengo hinwi sao. Ari Indira Gandhi ADC rwna phuru bo to oroni o Congress ni kung kolok rok kebengjak. Kintu Indira Gandhi to ADC rwi rwkha, rwna muchungya borok. Tamoni bagwi vote bank, Tiprasani vote ni sai kung kolok rokni vote kwbang. West Bengal o vote jitina nangnai. Wanjwirokno khusi khainai West Bengal o vote jitina nangnai. Hinkhe se borok MP kwbang mannai. Borokni je wansukmung srai srai nang sanai oro khokok hwi saya. 2026 West Bengal o election paina bagwi borok Tiprasano bolika bakra khaina nai tong. Obo kuno din sojjo khainai manglak. Ar West Bengal ni election ni pore se borok chwngno rwnai riya wansok drop wngnai. Bono pore ang kuno borosa kwrwi khe se. Ulta chini Tiprasani rubber bagan se tan phairi tongo. Tiprasa rom phrekjakmani borok khorang tisaya. Agartala o Amra Bangali chini Tiprasani against o slogan tisamani kuno react khaiya si masa BJP CPM ni neta. Ulta Tiprasa, Tiprasani manthai sannani bagwi ang hai David Murasing chikonsa thangmano khe pal pal Prabhat Chaudhary song, Rampada Jamatia song, ground o nongkhorwi nai ano hamya salai man hai si. Dom tong khe Amra Bangali Bangladesh ni biruddhe norok kok sadai si. Sahos tong kha khe Prabhat Chaudhary, Jiten Chaudhary, Radhacharan, Rampada Jamatia thangdi. Dom tong kha khe sari hai si. He? Tiprasani biruddhe Tiprasa wngwi hamya sai mano? Norokno ang kobok kha phaidi Tiprasa ni choba khainai Tiprasa kuno din norokno map khaiglak hai si. Itihas ya. Agio neta rok boktita rwo. Itihas kuno din norokno map khaiglak hinwi. Itihas ya tini date o sabo bortomano norokno map khaiglak hai si. Bortomano norokno dudh ka dudh, pani ka pani, tei jangya khugui nai, pen khugui nai, gamsa khugui nai, lungi khugui nai, norokno dhoti khugui nai, lama o langta khe khasik rwnai hai si Tiprasa rok. Phaijlami ta manjak di Tiprasa rokno. Phaijlami Tiprasa no ta manjak di. Pura Tripura rajyo o ang campaign khainai, pura Tripura rajyo o ang nongkharnai, kebo mana khai manglak, as a Tiprasa wngwi nongkharnai, norok bai kok salainai, tei emon ekta Tripura rajyo o itihas toiri khainai tabuk, tei kaisa itihas, Tripura rajyo ni theke, sara Bharatborsho ni theke kuno dino mohai wngya khuna, pura Tripura ni kaisa kaisa para ni, kaisa kaisa school ni, kaisa kaisa college ni, pura Tiprasa rok chwng chini manthaino rwdi hinwi nai Pradhan Mantri Home Minister ni thani 5 theke 10 hajar chwng letter borokno chwng tabuk ma rohornai si. 5 theke 10 hajar borokno chwng chithi ma rohornai si Pradhan Mantri ni thani o hai si. 5 theke 10 hajar je kuno kuna, kuno Tiprasani para, kuno Tiprasani school, kuno Tiprasani college o porinai, kuno Tiprasa Shillong, Guwahati o samung tangnai, kebo kwrwi kha je o je Tiprasa yoknani muchungmani no hamjakya, jotono yoknani muchungjago, abo proman khainai kendro sorkar ni thani kom se kom 5000 plus Tripura rajyo o 587 ta village committee tongo, 5000 ni upor para tongo, 5000 para ni 5000 ta chithi chwng rohornani bagwi tiyar ma tongnai se. Ar aboni bagwi para para o ang tabuk norok bai malai kok sanai hai se. Ar norok je chubama chu khaimani, norok je loge rwmani, o poitono kuno din swbai glak. Ang phaiwi tongo, kuno kami bad tonglak, kuno Guwahati, Shillong, Aizawl bad tonglak, Hyderabad, Bangalore bad tonglak, kuno college bad tonglak, protek jagani kaisa kaisa memorandum Pradhan Mantri ni doptoro, Home Minister ni doptoro chwng rohornai, Tarporeo chwng nailainai je Tiprasa no borok hade hamjak hamjakya. Tiprasa pura kaisa kaisa kami bad kwrwi kha je Tiprasa yokna muchungo, Tiprasa ni manthai norok gose mano rwdi hinwi nai je letter rohormani porebo borok jodi Tiprasa no jodi response riya hwnkhe chwng aphuru buji mano je Tiprasa no hamjakya. Aphuru chwng phunuknai hai se Tiprasa no hamjakya hwnkhe nwng jodi buma kotoi bupha kotoi jodi wngwi tong hwnkhe buma kotoi bupha kotoi chwngno a busu a bekereng sapului charwi nai chwngbo chupchap tongya hai se. Kintu tabuk apatoto chini kuno para bad kwrwi kheno chwng ma rohornai, aboni bagwi phai tong daktino. Bubagra bai salai paikha, chwng rohor lainai. Political khai chukliya chwng tabuk. Rajnitik no chwng torjagwi chukliya. Tini Prabhat Chaudhary, Jiten Chaudhary, Radhacharan, Rampodo, alada political parties ni borok man porebo ek sur wng thangkha Tiprasani birudde. David Murasingni birudde ek sur wng thangkha. Are eto boro sahos. Tiprasani birudde hingka khe, othocho Tiprasani bai kok thaisa sadi hingke borok saisi maya. Khita mas kwlwi phai borokni. Netagiri? Netagiri khainai? Netagiri phwrwngwi rwnai Tiprasa rok. Borok bahai khe tatal sa khwnadi neta rok. Neta rok, rajnitik neta rok tamo hinwi sanai? Rajnitik neta rok sao, "Hai, borok chakri ri miya chwng khe risinai," hinwi. Kubui kok sao nai se. Bai, kuno neta, kuno political party joto borokno chakri brum brum khainai jotono sujug subida rwi kuno din rwi miya se. Kuno kal, kuno itihaso, prithibini itihaso mai kuno proman bo kwrwi, bobishoto bo wnglak, bortomano bo wnglak. Abo sudu neta rok batpar khainai thokai chana bagwi salaima sai se. Are, simple wansuk de se theory bai. Kaisa kaisa ponchayat o bwswk tong. Kaisa kaisa ponchayat o romdi 4000 population tong. Kaisa ponchayat o ponchayat office kaisa kaibwswk tong, ekta tongnai. Ekta o kwbang kormochari nakhe pach jon nai manai. School koita tong, romdi ponchayat kaisa o tinta ni school romkha average o. Tinta school o pach jon akhe tak to dui jon arok se master chakri se nai miya, ri miya. Pach jon akhe na phano tin pacha 15 jon swngnai master. 15 jon bai pach jon hwnkhe bwswk wngkha 20 jon. Ekta elaka o koita thana outpost tong? Ekta thana dui tinta outpost tong ano. Aro bwswk staff tongnai besi hwnkhe 50 jona tong ano. 50 jona hwnkha khe kaisa elaka o 20 ta jodi ponchayat tong hwnkhe, 20 ta ponchayat o jodi ei bak hwnkhe bwswk jon, arai jona khe thwgo, tin jona romkha. Khe ponchayat kaisa tin jona se police chakri mansinai, police TSR. Tin theke pach jona. Khe pach jona romwi nakha khe pach jona bai ayang 20 jona bwswk wngkha 25 jona. Omo hai khainai joto department khainai ekta ponchayat o 4000 population bisingo kom se kom 50 jona chakri rwi manano. Average o 50 joni bara chakri rwi manglak le. O 50 jona chakri khoroksa khoroksa 30 bosor chakri khaiyo si minimum. 30 bosor chakri mankhe 60 bosor jora khaikhe 30 bosor lo chakri khaiyo. Tar mane kaisa ponchayat o 4000 borok bisingo 50 jona no chakri rwkha hwnkhe 30 bosor jora tei a 4000 jonani bisingo tei chakri nai si maliya. 30 bosoro 50 jona se 4000 jonani bisingo chakri nai manai. Amchi neta rok baksa borok rwi maliya, chwng phaikhe risinai, umuk khaisinai. Aro wak se jotono thwkrwi bak maya kho. Netani ungklogo je himnai chamcha kwnwi kwthamno se nwng wak bak mandromo. Pun tok bak mandromo. Pukhri khorsa chokhorwi rw mandromo. 4000 borok bisingo 50 jonano se wak tok pun thik mote bak maya. Bahai khe somadan khainai ba? Kuno neta, kuno party phai phano somadan khai maya si. Phiya ba kubui kok hwnkha khe aboni bagwi ang lorai khaiya David Murasing. David Murasing lorai khaimani khe, bubagra lorai khaimani hwnkha khe o 4000 jona borokno jotono wak tok pun rwi miya phano, o 4000 jonano jotono khwtwng bagwi miya phano, o 4000 jona borokno 4000 jonano chakri rwi miya phano, o 4000 jona borok je hao bo nok tangwi tongo, je hao bo rubber kai tongo, je parao bo school o porwi tongo, a school o je parao bo school poreo a 4000 jona borokni bwsa a school o nijeni kokno bo script bai bo porinai poriya, abo bini odhikar bini sago tongsi thung. O Borok 4000 jona je hao tongo, je hao bini nok tongo, je parao bini nok tongo, o nogo bo khas no hwnkhe bo jut khainai mantong, o nok kusung kusung bini busuk bwthairokno chai thang mantong o nogo. O nokno tei kebo ta sek manthung, Udaipur, Agartala, Omorpur sekjakma hai kebo phai ta sek manthung. O rubber, nijeni hao rubber kaimani, o rubber no tini monadon ni tan phaima hai, kebo phai ta tan phai manthung. Amoni odhikar no se chwng naio. Tini nwng amoni odhikar no naiyawi nai, Jiten Babu. Bumung khwini sanai Jiten Babu. Montri wngkha, MP wngkha, boro neta wngkha, Bangla kaham khe suddo khe sai mano, gombhir khe phunugwi nai neta kotor hwnwi kung chukjagwi mano intellectual hwnwi. Are, nini bwsajwkno France o phwrwngkha, he? Kisu bank balance swnamkha, ada kelenkari khaikha, Agartala nok tangkha, amswk mani kha khom khom wngjak tongkha. Tamo guarantee nini Agartala ni nok no nini bwsa bwtwi busuk bwthai no ma tongnai? Are buini raja dolam kotor kotor tangjak se sekjagwi najak paibaikha. Nirmohol o se chini Tiprasa raja rok tang kwlangmani Nirmohol. Raja si raja Tripura hano pura rule khainai. Bini Nirmohol o se tau kubuni dopha rok chai tongo. Nijeni odhikar kwrwi khai se. Nini nok chikin se dui tala no segwi nai mi hino tong. Agartala tangmano kisa bank balance khaikha hinwi corrupted khaima kha hinwi aswk baino kung chukjagwi tongo. Aswk baino balance khai tongo. Tiprasa rokno bo hamya sanai, yang kongkolok rokno balance khainai ang neta chanai. Neta, neta. Neta chana bagwi balance khaio. Rajniti khaio. Tiprasa no thokainai balance khaio. Nona balance chole glak hai si. Balance swbaina bagwi ang hai David Murasing tong hai si. Balance swbaina bagwi ang hai David Murasing tongsak. Nona balance chole glak. Balance ni rajniti bai Tiprasa no balance khainai. Sokomornani rajniti tei kebono khairw glak. Sujug riya, 1 inchi jaga phano sujug riya. Lorai borabor wngnai, lorai o jara kebengnai, borokno muitul hoktwi, jabra hoktwi hogwi lainai hai se. Kintu Tiprasa ni bagwi lorai khainai hai se. Kebo kasui narwk manglak hai se. Jara kebengnai no, jabra hoktwi muitul hoktwi no hogwi agoknai se. Kintu lorai tei songram bwskangni kothin tei kothor khainani bagwi tiyar wngdi Tiprasa rok. Jail hapna nangkha ang se hapnai hai se. Thwina nangkha ang se thwinai hai se. Buino simi dagwi nai, ei norok thanglaigadi, ei khailaigadi hinwi buino dagwi nai, dress kwchwng khe phainai bason rwnani a rajniti tei sujug man glak. Career politics ta khaidai si. Tiprasa no twi. Tabuk omono ang paithago kok sanai. Tiprasa chini kusung kusung chini bwsa bwtwi rok bwskango thangwi thangmani bagwi o ha-o borok tini chwngsa salno phunukna bagwi ja mansak chwng chaitok lainai. Tam khaiman khaimaya abo ulo nukjaknai hai se. Phiyaba jo hoga dekha jayega, chini daittono chwng palon khai thanglainai. Ar jara daittono palon khaiya, daitto palon khai thani kebengnai, tomsa sikari wngwi nai. Borok hoito Agartala nok tangwi nai tini aro tomsa sikari hai kokre kopungwi nai Tiprasano khwiya kwcharnani samung khai tongo. Kintu norok uansuk di. Bolongni tomsa kwmai thangphro tomsa sikari okej wngwi thango. Tomsa sikari okej wngwi thangphro khe malik bono phalwi rohor hai khe tani chai khibi se. Nono tani chai khinai se. Koidin sikari wngwi tongnai norok? Ei sikari murok. Ei sikari murok Jiten Babu, ei sikari murok Prabhat Chaudhary, ei sikari murok Radhacharan, ei sikari murok Rampodo. Koidin sikari murok wngwi tongnai norok? He? Kokre kok, kokre kok pungwi nai Tiprasarno koidin khwiyo kwchar rwnai? Ei Tiprasarok bwkha sutrang Tiprasarno norok koidin phemloknai rajniti, rajniti khela thwnglainai? Norokno rajniti, rajniti khela bondo khaidi. Norokni David Murasing kwthang tongkhe norok bejal tongo, norok rajniti tei khai manglak hai se. Ar norok rajniti kwchang kwchang khainai khe David Murasingno bwthar khidai se. Khwnano jukti chablainai CPM BJP milinai bwthar khidai se, hai se norok rajniti khai maya se. Tiprasani bagwi lorai khai thanai se. Jukti chablai di norok. BJP bai CPM ekoi sure Tiprasani birudde BJP bai CPM ba alka party hinble, kwthalai hinble. Bai khe David Murasing movement khaimani biruddhe hwnkhe Rampodo bai, ai, nini Jiten Chaudhary, Prabhat Chaudhary songni sur ek wng thangkha ba. Ar o Noni Gopal Debnath songni biruddhe hwnkhe norok kun saimaliya bahai khe aro khe chubung tongkha ba. Milai di, jukti chaplai di, ano butharna bagwi. Thani, ang himwi thang phuru ano butharna bagwi chatok lai khna bwla baksa. He? Lamao shoot khai butharnani chesta khai khna bwla baksa. Thani jukti chaplai di. Kintu ang kwthang tong khe by God, nono rajniti khairiya choro. Nono Tiprasano thokai rinai rajniti khairiya nongkhorwi tongnai si. Ani pran tongsak, jan tongsak, lorai khainai si, borabor lorai khainai. O loraio je kebengnai, je kebengnai, sob somoi ang swkangno sajak Mahatma Gandhi ni lama simi si. Ang Indian, India o Mahatma Gandhi bo tongo, Netaji Bhagat Singh bo tongo hai se. Combo. Bhagat Singh, Bhagat Singh, Netaji, Mahatma Gandhi ni combo ang. Kwchang bai bo wngnai, wngya hwnkhe jor jobordosti bai bo wngnai hai se. Hogwi lainai se norokni susto babe je corruption khaima khaikha, Tiprasano thokai je chaman chakha, chawi nungwi susto babe khe tongnai khe tongdi. Norok jodi besi bara bari hwnkhe norokni a je corruption khaimani rang bai tongthogwi chathogwi Tiprasano phemlogwi tongmani santi khe ma tongla khai si. Ang protek jon norokni nogo ang phai tongo. Protek jon norok nogo phainai norokno ang koboknai, Tiprasa rok pal pal chwng norokno koboknai. Hambai, Tiprasa jotono no khani hamjakma tei chobani chibai yapharo, ar norokni paiphlaiya hamjakma tei norokni je yoknani muchungmani je chaitokma, abono kuno din pogwi manglak. Party jangmani election thangnai phainai, election jesa phano thangsi tong phaisi tong, Tiprasani somosya tei somadhan wngya, solution bo tei phaiya si guaranteed, ang David Murasing guaranteed. Election thangnai phainai, neta wngnai, chokhrainai, neta kwtal kanai, kintu Tiprasani solution wngya si o system bai o tongmung bai. Tiprasani solution khainani hwnkha khe pal khainai o neta rokno thik ma khainai, tei jotto miliwi nai Tiprasa wngwi kuno party putu kwrwi Tiprasa wngwi ni chwng soja soji je maya sak jora tei chwng ultimatum rwini movement ma khainai si. Ar ang je bujimani mote kendro tongnai je BJP sorkar, borok vote bank ni rajniti thwngo, borok chwng Tiprasa no patta riya, borok o dabi rwglak, borok ontoto pokhe West Bengal ni election swkang le borok chini dabi rwglak hai se ani bisas hai se. Ar borok o West Bengal ni election no naharwi arno wanjwi rokno kha nainai borok phaida wngwi nai aro sorkar phaina bagwi borok Tiprasa no bolika bokra swnamwi tongwi se. Aboni bagwi chwng bolika bokra de wngnai naki bolika bokra de wngnai naki mwsangwi nai fight khainai dorkar nangkha khe nijeni odhikar ni bagwi lorai khai de thwinai abo chwng tini decision ma naharnai se. Hambai, khulumkha, Tiprasa ayuk lokthwng, phainai salo kaisa kaisa kami koroya kwrwinai ang nongkharnai. Kisa jotono salsa sari salnai kaham. Kisa rest nawi tongo. Tini norok no jottono no hambai. Obo hai, obo hai chobani chibai. Kok no tei Monadon Tripura ni je Facebook live ni bisingtwi ang sanani thangwi tongo. Bwskang wngnai. Chini khajani teibo hokjak kha. Tiprasa romphrekjakmano bwskango teibo romphrekjaknai. Koijonano chwng chubai kulpainai. Hai phano chubai kulpai, hai phano chwng ma chuba lainai hai se. Monadon Tripura no chwng chini tei koyekjon je rubber tan phaijaknai ang khobor sok paikha. Soi lama. Bono pura Tiprasa chwng chubana bagwi nai ang srai srai lama. Borok malai tongo. Pura Tiprasa. Neta rogo batpar neta rok sudu chuba chuba ya saimiya. Kintu chwng pura Tiprasa ekni borno chuba lainai hai se. Belai risk nawi. Aboni bagwi tiyar tongbai di.